Do isch grad zìmlich chaotisch. Àwer dàs lìegt au nùmme dra, well ich grad e chli àm Chaschte ùffrüme bì. Bì noch z'mitzt dra beschäftigt. Mini Zockeli. Ah, ja. Und ich ha do e altes T-Shirt von mir gfùnde, e schöns Fasnachts-T-Shirt mit 'me tolle Motiv. Und ich mag mi noch ganz guet erinnere, wo ich so öppe 10, 11 Johr àlt gsì bì, han ich dàs T-Shirt kriegt. Und das han ich ìmmer mit Stolz dreit. Und naja, mittlerwiile isch mr e S au dütlich z'kli, well ich natürlich denn au noch ùm einiges gwàchse bì. Aber das wär doch e super Schlof-T-Shirt für mi Wackiskumpel do, denn immerhin teile mr do die Rüümlichkeite. Und au da Wackis het e zìmlich langi Gschìcht, goht au zrùck, wo ich öppe 9 oder 10 Johr alt gsì bì, wo i da kriegt ha. Und dàs isch au der gröschte von mine Wackis überhaupt do. Ja. Und jetzt, da bin ich au grad so richtig schön in Fasnachtsstimmig. Lueg au wieder Fasnachts-DVD. Und naja, well ich jo das T-Shirt do selber nìmm cha trage, wär doch das e ziemlich lùschtige Idee, dass der Wackis die da als Schlof-T-Shirt kriegt. Mal luege hüt z'obe, wie das denn wird. Uf dem her werde mr das denn gseh. So, jetzt isch obe. Und jetzt gibt's einfach nùmme noch e chline Zocker-Action. Und dann bald untergo. Denn ich bin hüt richtig mied. Was ich jetzt grad noch am Zocken bin, isch Mass Effect 2. Und dann, wenn ich vielleicht noch e chli Zit ha, noch e chli Formel 1 2010. Aber nùmme, wenn ich wirklich noch Lùscht ha, denn ich bin nämlich wirklich ziemlich mied. Ganz schön obermegamäßig mied. Ah je, hüt werd i nìt àlt. So, jetzt wird's aber wirklich langsam Zit zum Bett parat mache. Nice. Ja. Und jetzt kann ich eich nùmme noch eins sage. Und zwar, dass mir uns jetzt da langsam verabschiede dien und ins Näscht gehn. Denn d'Miedikeit isch wirklich ziemlich gros und deshalb isch's jetzt guet, e Ründeli z'schlofe. Von dem her wünsch ich euch alli e gueti Nacht. Schlofet guet und es sìn ja nìmm so viel Täg bis zur Fasnacht. Und immer schön luege, dass ihr schön usgschlofe sind, denn sonst kann's euch passiere wie mir. Und zwar, dass ihr Albträum kriege von der Fasnacht. Die sind übrigens alles anderen als witzig. Das isch nìt witzig. Fasnachtsalbträum sind überhaupt nìt witzig. Aber jetzt geh mr alli go ne Rundi go penne und e gueti Nacht.